beutôi. Bahkan Marty Ahtisaari mantong di saat 5 tahun pertama, watèe saat gobnyan berkunjung ke Aceh, terkejut geuh, kenapa bisa jadi begini? Sementara program phôn di dalam perjanjian kon lagèe nyan. Yang program phôn adalah Aceh nyoe menjadi nanggroe yang federal. Uroe nyoe tanyoe kan, bèk turi, bèk tusoe, bèk tupat, bèk tumè. Nyan mantong gaya jameun tapaké saboh. Nyoe lah teujadi dua boh. Jadi nyoe nyang jak uroe nyoe, neuingat nyang lôn peugah phôn, KPA na kheueh kurban. Kurban untuk perdamaian Aceh. Direlakan droe kheun lé gob pengkhianat. Direlakan droe kheun lé gob ureueng menyerah. Tapi meunyoe hana KPA pih hana maséh buet-buet. Nyoe kon lôn peugah keu peue laén, hana maséh pakon, karena nyoe tapeugah keukuatan dak bak tanyoe na cit. Tapi uroe nyoe siat keukuatan na bak KPA. Karena peue label khusus ijok keu KPA nyoe dilindungi secara hukum internasional, han jeuet peugah sapeue. Han jeuet droe, han jeuet peugah sesuatu. Miseu contoh, SLF luwa nanggroe. Jeuet takheun inti nyang seubeutôi jih dari kabinet. Tapi hana hasé lom. Meusikheun MoU ka 18 thon ka hana hasé. Takheun taulang, taulang kheun wajéb keu paki na, taulang kheun. Na droeneuh SLF ka 16 thon peue hasé ureueng. Nyan saban cit ka. Ka nanggroe mantong lagèe thon. Nah, jadi kiban cit tacok beuneung-beuneung nyang padub-padub nyan phon meulapui tapeuleueh lé, tapeuleueh beuneung barô. Nyan peundapat jinoe. Bismillahirrahmanirrahim. Nyan duka jiban. Karena teungku proposal. Bibit do tapeugah kan. 50 ribèe leubeh syuhada-syuhada uroe nyoe nyang ka geupeubloe lé gobnyan. Ka geukurban-kurban nyawöng uroe nyoe, harta mandum geukurban demi perjuangan. Troh uroe nyoe bak jaroe gobnyan. Hanya memandang ngon perdamaian dan otonomi khusus. Sebab gobnyan, oh, nyoe kan. Nyoe, idroe kuhom, idroe kuhom ka peukara nyan ka iteumé emosi ku kan. Ka harôh seuôt, nyan jinoe ka harôh seuôt. Sabab nyan dum ka teupat nyan dum peugah-peugah lé ureueng mantong hai lôb na. Kan memang meureumpok, kan. Oi, ini Ilôn meunyoe that tapeugah, cit han lé kuteungeut malam. Pakon han kuteungeut malam? Ilôn meunyoe gohlom kupeubuet peue nyang kuniet, ha? Gohlom trok musoh nyang kuniet, nyang kuteungeut malam hana paih. Ya. Pakon kupeugah lagèe nyan? Karena tanyoe ureueng kon peugah-peugah mantong. Setiap mengucapkan, sebelum dia melakukan, ya, belum paih lom. Ya, peugah. Betul, betul, betul. Dan geupike lé ureueng nyoe, dan nyoe hana meuteumé tumpok, maka jih hana peureulèe pih nyan. Kan kaya nyoe peureulèe. Kan kaya, kan peureulèe kaya. Ha. Ya, nyan buat harôh teupeu cu nyan. Ya. Nyan kan hukum, kan hukum peureulèe keu kaya, misalnya nyoe. Ya, bah. Jadi, hai meunoe teungku kan, leubeh penjelasan bacut supaya baik kali. Niat tanyoe kan meusaboh, niat tanyoe meusaboh, tujuan betul. Merdeka. Ya. Bahasa-bahasa mungkin lagèe teungku nyan meutuduh, dia takheun kan. Karena bak geutudoh sehingga tanyoe teupeugah hai droe teuh nyang ban. Jadi, ya, nyoe bak lôn, bak lôn pribadi. Nyang hana dukung lawô lôn. Kon hana galak. Hana dukung lôn peugah. Nyan na buet tanyoe maséng-maséng. Lagèe lahé KPA dan lahé KPA MD. Keubeutôi jih nyan saboh jurusan. KPA nyoe teuntra peurdamaian jeuet takheun kareuna meuteken damé, meujok udeb, meupulang droe berarti bak rakyat biasa. Nyan KPA dialihkan dari teuntra negara jeuet keu rakyat biasa. Nyan saboh buet untuk bukti bak donya bahwa beutôi jitem damé. Nyan, bak donya dan bak Indonesia jeuet takheun bahwa GAM beutôi jitem damé. Na ijok 36 ribèe droe atau 3 ribèe nyang terdata sibagoe teuntra peurdamaian atau ureueng GAM nyang teken damé. Nah, cuma Meunyoe bak lôn pribadi nyoe, kon kaum, kon banmandum. Nyoe lôn pribadi. KPA jeuet lôn kheun secara pribadi nakeuh kurban. Kurban untuk internasional dan Indonesia sebagai lambang perdamaian. Ha, jadi meunyoe tapeugah anteuk pengkhianat, tapeugah anteuk ureuëng menyerah, lôn hana lôn teujeuet kheun. Ha, nyoe saboh lé, nah lé baru lôn peugah KPA MD. Teuma GAM nyang han tem berdamai, nyang mantong na di luwa dan di dalam Aceh nyoe, hana jok judi, han tem berdamai KPA MD nyoe arti jih Komite Pertahanan Aceh Merdeka Demokratik. Nyang geuboh nan demokratik karena Panglima GAM ka di teken damé, jadi ka hana lé Panglima Aceh Merdeka. Nyang na Panglima KPA. Geuboh lah demokratik untuk geupeulahé sidroe Panglima Aceh Merdeka keulayi. Geulantoe daripada Mualem mantong Muzakir Manaf. Ya, mantong berdiplomasi di internasional. Ya, cuma uroe nyoe bak lôn, nyoe kon lôn peugah peue keudroe keudeh tu. Hana lahé lom Teungku Panglima nyang asli. Bah pih ka na Panglima nyan, tapi gohlom lahé. Han jeuet geupeulahé lé lom. Berarti bak KPA MD nyoe lahé dari tim 50. Nyan tim 50 droe kabinet GAM, termasuk pertahanan GAM, termasuk bagian Arakata GAM dalam dan luar negeri. Ha, nyoe sah nyoe. Situn di perdamaian langsung geupeugah nyan. Geupeugah nyan di luar dan di dalam negeri. Di dalam negeri, nyan takheun tim 50. Nyan tim inti nyang 50 droe. Padahai ureuëng jih leubeh daripada 1000. Ya. Ha, nyan nyang terdata, gohlom nyang hana terdata, hana terdata karena jih hana muphom lôn, termasuk lôn watée nyan hana muphom. Ya, peue maksud tujuan Panglima kamoe, Muzakir Manaf. Uroe nyoe ka na neupeulahé Panglima Demokratik sidroe. Hanyoe awai lôn peugah Panglima tanyoe Muzakir Manaf, nyoe jinoe keu Panglima KPA dulu. Ya. Jadi, nyoe agak treb bacut lagée mah, rumoh hana peue untuk nyan koh nyan ka nyan ka. Ya. Lahé nyoe lah uroe nyoe nyang jeuet persengketaan antara tanyoe ngon mandum. Maka lahé lah timoh kata-kata ikah hana teumé teungku, jadi ka kheun ka pengkhianat. Nah, di tanyoe ikah peue han ka tem. Nyang bahasa nyang data teumpat ureuëng tajak tiep gampông nyan bahasa mandum. Teuma nyang jeuet tacok sikap kon lagée nyan teungku. Nyang lalu mandum rakan-rakan lôn kon nyan nyang tacok sikap. Uroe nyoe tanyoe kan, bék turi, bék tusoe, bék tupat, bék tumé. Nyan mantong gaya jameun tapaké sampoe uroe nyoe. Buet aneuk peubuet, peubuet laju. Meunyoe ka tapeugah gob pengkhianat, gob cuma atau ka takheun keu gob kah hana teumé teungku. Nyan tanyoe ka ituri tu. Deungon ka ituri nyan di ureuëng musoh-musoh asli nyoe gampang that nyan ini peuhanco buet nyoe. Ya. Pemain inti beuneuteupeu droeneuh hana peudeuh droe, hana peugah sapeue masalah. Inti peugah rapat droe. Hal nyan HP hana main. Main HP untuk hal lain. Meunyoe nyoe sah, lagée TikTok nyoe kon peugah waréh droe maju-maju. Ka siap tanyoe untuk bagian-bagian nyoe droe hana peue ragu. Masalah lagu nyoe lôn siap ambek kan. Peue nilai bék neukheun keu agama, keu ulama. Hal nyan keu negara, hal nyan keu peue? Keunan di tentara nyan bék neukheun. Karena nyan mengandung unsur undang-undang untuk poh nyoe, alasan gob untuk dipeuhanco nyoe na alasan. Ha, nyan bahaya kan? Ka ituri tanyoe, ka itupat. Ka ituri dan keu ilée, tupat dan keu gohlom. Ka ituri lé, nyoe sinyoe, nyoe bahasa jih nyoe trek-trek. Langsung uji mita cara, nyan meunyoe ka itilik, itilik, disidik. Awaknyan alat lengkap. Uyoe hana yo, ilôn ka lheueh jak rumoh ka lumpur tu. Hana yo meucuk. Sampai nuhak mantong hana yo. Tapi kan salah sayang that buet nyang keuneuk peubuet han ka maséh. Ya, betul, betul. Peue nyang tarencanakan keuneuk peugah sesuatu nyoe, han ka maséh nyang ka jeuet bak-bak sot. Ha, bak-bak sot. Ha, lheueh karab lheueh tapeubuet ka lé. Ka iramah lé, ka teudong lé, ka han jeuet tapeugah sapeue, ka meucri-bri lé jak sapeue-sapeue. Karena bahasa-bahasa lagée nyan tadi. Jadi, meunyoe jeuet jurusan tanyoe tepat laju. Nyoe peue taneuk peubuet nyan laju peugah. Seumaken ramé tapeugah buet nyoe, seumaken jauh buet. Ya, minta cara bèk na permusuhan, bèk na perbedaan daripada bahasa-bahasa. Ku KPA, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peue haba nyang mulia nibak malam nyoe. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ni lanjut di Upang Samudra. Jroh, jroh, terima kasih rakan bro. Dan nyan menurut lôn secara pribadi, ulôn seubeutôi jih kon sidroe panglima. Nyan, cuman gelar Ibu Pang Samudra berarti memang geuboh langsung lé droe jih almarhum Yusuf Ali. Mungkin di daerah lhèe Pasè turi soe almarhum Yusuf Ali. Meunyoe ayah kuari memang Mualem kamoe, ureueng pelatih. Cuman lôn hana trép sagai. Nyoe lôn saboh cerita pribadi, bèk neucurigai lôn. Ya, supaya nyang gèt mantong neucok, nyang hana gèt neutroe maju. Ya, lôn hana cerita memeh-memeh, nyang hana paih troe maju. Nyang belum bèk sampoe lagèe. Nyoe lah teujadi dua boh. Jadi nyoe nyang jak uroe nyoe, neuingat nyang lôn peugah phôn, KPA na kheueh kurban. Kurban untuk perdamaian Aceh. Direlakan droe ikheun lé gob pengkhianat. Direlakan droe ikheun lé gob ureueng menyerah. Tapi meunyoe hana KPA pih hana maséh buet-buet. Nyoe kon lôn peugah keu peue laén, hana maséh bukon, karena nyoe tapeugah keukuatan dak bak tanyoe na cit. Tapi uroe nyoe siat keukuatan na bak KPA. Karena peue label khusus ijok keu KPA nyoe dilindungi secara hukum internasional, hana jipeugah sapeue, hana jidroe, hana jipoh. Ha, meunyoe saboh teuk jih tim inti. Tim inti nyoe lé nyang peureulèe tapeulahé lé tanyoe mandum. Tim inti nyoe kon pemain cadangan. Meunyoe jih ka imaén KPA, ka imaén bahkan ka talu jeuet takheun. Karena peue sampai nyoe hana maséh peue nyang neupeugah lé nyan. Bèk takheun talu lah. Ha, takheun tentang 50-50. Nyang jeulaih ka lheueh kalon lé gob bahwa buet jih hana maséh. Nyang uroe nyoe nyang peureulèe tapeulahé tim inti, KPAMD. Komite nyoe saboh nan, kon tanyoe KPAMD nyoe saboh nan nyang lôn peugah dalam internasional. Komite Peutheun Aceh Merdeka. Demokratik. Demokratik nyoe untuk meupeulahé sidroe panglima, saboh kabinet, sidroe kepala negara. Nyoe nyang ikheun demokratik. Nyoe nyang peureulèe tapeulahé. Meunyoe gadoh tapeukaru droe keudroe, han lahé-lahé atra nyoe. Pemain inti han ka jeuet meuti tamong. Han ka jeuet peugah sesuatu. Contoh, hai seulép luwa nanggroe. Jeuet takheun inti nyang seubeutôi jih dari kabinet. Tapi hana hasé lom. Meusikheun MoU ka 18 thon ka hana hasé. Takheun taulang kheun nyoe jeuet keu paki na. Taulang kheun. Na droeneuh hai seulép ka 16 thon peue hasé ureueng. Nyan saban cit kan? Dan nanggroe mantong lagèe thot. Nah, jadi percuma nyang tabahas. Nah, saya tukar-tukar kantong lé tu. Kira mandum. Lalé dakwah tapi dulu. Meunyoe bak lôn lagèe nyan. Raja Melihat. Na ulôn tuan, na ulôn tuan. Kiban kumu kami na. Ini juga pendapat tanggapan tentang hai nyang geupeugah lé Pang Samudra. Nyan tanggapan, nyan sama semua cerita, geurayu teuh barat, geurayu tengok dak peuleueh layang, geurayu leueh tapeuleueh, mam layang iklem, hai teuh taneuk palek lam padub, berarti kam jeuet nyoe. Kiban ti tacok beuneueng-beuneueng nyang padub-padub nyan pun meulapui tapeuleueh lé, lé beuneueng barô. Nyan pendapat jinoe. Nyang tugaih nyang inti nyang geupeugah Pang Samudra bunoe tugaih ureueng nyan teuh. Ha? Maka hana mada tengok ureueng nyan. Hana mada tengok ureueng nyan. Ha, contoh lagèe lam grup nyoe, nyoe na nam teuh. Idroeneuh nam tamah teuh meulimong neuh lam saboh kaka gadang, ilôn nam tamah meulimong. Jadi kakong geutanyoe. Nyang bah, bèk tapeugah po nyoe, bèk tapeugah po nyoe salah, po jih salah. Ha, berarti nan gangke bahwa untuk saat nyoe di Aceh. Meunan sagai nyoe dah mumat. Nyan beutôi, Teungku Raja Manisat. Nyan target lôn. Nyan target lôn. Nah, berarti lagèe peugah saboh rumoh. Perjuangan. Ilôn dasar pikiran meunan jih. Dasar pikiran, lôn pike ureueng nyoe ban ka geucok damé berarti ka geumeunyeurah. Meunan dasar pikiran lôn. Karena hana lôn tupat watèe nyang geumeunyeurah nyan. Hanjeuet tanyoe tamah. Jadi meunan lôn baca sejarah, meunoe bahasa, nyan dasar pikiran lôn, dasar phon. Dudoe lôn teumeung teuk, rupa jih na dasar mandum geucok damé nyan. Pat dasar ipat bak Nabi watée prang Abu Sufyan. Watée geutamong lam rumoh Abu Sufyan, hai na, nyan inan dasar, maka jih geucok damé nyoe. Ha, cit dipelajari prang nyan hampir bersamaan ngon perdamaian geutanyoe uroe nyoe. Oke. Nyoe, ya, ya, nyoe kan apa perdamaian tu. Teuma meunyoe bak lôn laén pendapat bacut kan? Kiban bak Teungku Armet kiban? Nyoe bak lôn singkat sagai sebenarnya. Nyoe perdamaian sebuah kesepakatan. Arti kata uroe nyoe ureueng nyan ka tunduk kepada RI. Arti kata tunduk kepada RI dan tidak ada lagi GAM, nyoe kiban maksud nyoe pada teupeu. Jangan kai bungkôh, bungkôh pasal lampang tengok. Nyan arti kata jih, tanyoe sudah dikhianati. Nyan ban. Nyan sagai jinoe inti jih. Hana cerita uroe nyoe tentang perdamaian. Bahkan uroe nyoe kan, uroe nyoe bahkan Malik Mahmud sendiri ka geumulai geupeugah haba bahwa sanji geutanyoe ka ipeungeut. Batai watée perjanjian nyang geuakui gobnyan 20 thon, tinggai 2 thon teuk sagai. 17 thon nyang ka ipeungeut lé Indonesia. Geutanyoe ka mulai geupeugah haba. Kami sai wadi. Eh? Kami sai. Oleh nyan kheun lom Mualem. Istilah jih, nyang penting kan aneuk-aneuk lôn bék meulabu. Arti kata jih gobnyan ka meulabu, nyoe bék nyang ka meulabu. Eh? Nyoe ban-ban nyoe nyang tanyong-tanyong di wartawan nyoe. Sedang kita cari. Nyan baru sambu na kalon. Nyan meunoe aduen keurai, nyan beuneudoh peuduek peudong keurai bahasa gobnyan nyan. Nyan, berarti geulantoe geukheun meunoe nyang ban, meunyoe salah lôn peubuet peujuangan neujak uroe droeneuh. Nyan, nyan, arti kata jih gobnyan uroe nyoe ka meulabu, kan? Nah, jadi bék sampai meulabu tanyoe. Contoh, tapeugah lom jinoe kan, meuseu keuneuk geurak lom, tri ureueng nyan, ha, iri nyang meutajok aka meudua krek 20 meusikilo, berarti na reubah gayue. Nyoe toh nyang beudôh ureueng laén. Ka hana hargai ureueng tuha awai ka. Tanyoe gurée-gurée, nyang beutôi that ipeugah tanyoe, ipeugah tanyoe jeuet peugah saboh nanggroe droe keudroe. Jeuet peugah hubungan lawan nanggroe. Jeuet peugah mata péng droe. Jeuet peugah istilah, sementara di dalam butir-butir MoU nyan, bagian urusan masalah luar nanggroe tidak bisa dilakukan keudroe teuh. Nah, ban ulôn nyan nam boh poin, nyang salah satu jih umpama peugah bék, peugah mata péng droe hanjeuet. Ulôn nyan peugah hubungan ngon luar nanggroe hanjeuet. Nah, dalam butir-butir MoU nyan nam boh poin nyan. Lôn koh bacut jeuet. Jeuet. Koh bacut jeuet. Jeuet, jeuet, jeuet. Nyoe kan sekadar sharing, ya. Jadi, di dalam saboh perjanjian MoU, inan na tertera tentang undang-undang yang mana mengesahkan apabila terjadi dari dua belah pihak ini hana kesepakatan, maka perdamaian nyan dianggap batal. Tapi batal kan perdamaian, butir-butir jih batal. Ha, lagée contoh meuseu nyoe. Undang-undang tentang tahun 2006 atau 2016 pasal 13 tentang bendera. Berarti pihak Indonesia hana sepakat. Tentang di Kolindo nyoe, belum dibatalkan. Cuma, dengan saboh kemenangan jih untuk Aceh, bukan untuk awaknyan, untuk tanyoe, untuk Aceh, bahwa ka dicabut undang-undang separatis dan undang-undang makar. Ha? Nyan ka dicabut lé. Nyan undang separatis dan undang makar nyan. Yang kedua, perkara hubungan Aceh dengan internasional dalam pembahasan MoU. Ureueng nyoe beudeuh taeu bak mata. Ilôn hana lôn bela sahoe, tapi sepak terjang nyang lôn kalon, rauh jalur nyang lôn kalon dan perhubungan jih na. Nyoe, contoh. Berarti di Mualem, Teungku Malik Mahmud na geupeugah diplomat dengan Arab Saudi. Nah, Arab Saudi, Rusia, nyan na geupeugah dan Australia. Masalah Horitex, ya, tulis janji Horitex. Masalahnya, masalah mita keamanan. Saboh tu masalah mita jalur pendidikan. Ka. Nyoe, betul. Ya. Nyoe lôn koh laju. Ka. Kan, arti jih meunan Teungku Armen. Boleh, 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 tiga tu. Iya, Teungku Armen. Pulang mic lé keu Pang Samudra. Arti jih, idong meunyoe ka pajak-pajak ketua ku, kan? Idong kan, kan. Hana habéh, maksud jih penjelasan gohlom selesai mantong bak teungoh. Bacut teuk. 3 minit atau 2 minit teuk. Ya. Arti jih watèe neupeugah lé droeneuh hanjeuet peugah hubungan internasional, nyan salah. Ha, pakon lôn kheun salah, sampoe uroe nyoe neugara nyan lagèe Rusia, Arab Saudi, nyan mantong na nan Teungku Malik Mahmud atau wali jinoe. Mantong na nan, na bangku, na meja, na mik, na keamanan. Jeuet peugah haba, jeuet lakèe sesuatu, jeuet mita keamanan. Nyan Horitex, beuneumeureunoe lé undang-undang tentang Horitex. Panyang-panyang that, hai lôn deungoe pih panyang-panyang that, nyang kon di lôn. Neudeungoe lé lôn peugah. Program perdamaian yang pertama menjadi nanggroe Aceh nyoe sebuah nanggroe yang federal, nyan program phon. Tetapi setelah geuteken damai, beralih. Perdamaian nyoe beralih kepada nanggroe nyang cok otonomi khusus. Dan di dalam butir-butir MoU nyan jeuet neubaca jinoe, jeuet neubaca bèk singoh. Jinoe jeuet neubaca nyoe lagèe lôn peugah bukon. Peue-peue mantong nyang jeuet dilakukan di Aceh dan peue-peue mantong nyang han jeuet dilakukan. Walau uroe nyoe na lagèe droeneuh peugah, tetapi nyan tidak berlaku makna jih. Man, yang tidak bisa dilakukan oleh Aceh adalah hubungan di antara luar negeri. Nyan harus langsung Indonesia. Nambah butir nyoe jeuet neubaca. Keamanan, masalah bebas beragama. Maka na tercantum di dalam MoU, memang beutôi lagèe droeneuh peugah hana salah. Nyoe adalah daripada tempuhan daripada pemimpin-pemimpin yang jinoe untuk lobi-lobi u luwa, nyan beutôi, hana salah. Tetapi di dalam MoU tidak diperbolehkan. Nyan nyang peureulèe tapeugah uroe nyoe. Walau pih na geupeugah, tetapi hanjeuet. Karena dalam butir-butir nyan tersebut. Hanjeuet saboh-saboh, sabab ka neuvonis. Meunan Teungku Armen, sabab ka neuvonis hanjeuet, maka jih lôn koh laju. Meunyoe neukheun hanjeuet, hana jalur bilateral tanyoe tateubiet u luwa. Nyoe kan secara ilmiah lé tapeugah kasat mata langsung taeu deungon logika. Geujak u Rusia nyan kon tanyoe lakèe, Teungku, dan kon Indonesia yue. Aceh teubiet u Rusia keudeh diundang lé Menlu langsung. Sebagai contoh nanggroe federasi nyang teujadi di Rusia. Na turi padum boh neugara di Rusia nyang hidup dalam federasi. Secara ilmu politik, paling han ilmu karena Aceh baru membangun dan nyoe baru ineuk peubuet keu geutanyoe lé Rusia keu Aceh, nyoe baru iteumé ineuk peubuet keu geutanyoe karena jih prang, karena jih uroh nanggroe droe dan nanggroe gob. Nyoe baru iteumé watèe, ya. Dan beuna teupeue, neudeungoe lé. Ka beutôi. Ka gohlom, Teungku. Hana beutôi lom, neudeungoe lé. Nanggroe gob nyang laén hana iteumé duek lagèe nyan. Hana iteumé duek sebanding bak meja deungon negara-negara Federasi Rusia nyoe, hana iteumé duek lagèe nyan nanggroe gob nyang ka meuhanco phak luyak nyoe. Contoh Papua. Nyoe, oke lah lagèe droeneuh peugah nyan. Oke, jinoe lagèe droeneuh peugah nyan. Teuma na meumakna uroe nyoe untuk Aceh nyang peureulèe droeneuh peugah jih pelaku nyan. Hanji pelaku. Orang hanji pelaku. Orang hanji pelaku. Rot putra nyang ka geuteken di dalam MoU menghambat dengan Indonesia. Memang program nyan beutôi. Bahkan Martti Ahtisaari mantong di saat 5 tahun pertama watèe saat gobnyan berkunjung ke Aceh, terkejut geuh, kenapa bisa jadi begini? Sementara program phon di dalam perjanjian kon lagèe nyan. Nyang program phon adalah Aceh nyoe menjadi nanggroe nyang federal. Tetapi uroe nyoe kon lagèe nyan, nyan nyang maksud peureulèe tapeugah. Bahkan uroe nyoe sendiri, droe geuh uroe nyoe Malik ka mengakui. Karena rakyat geupeugah lagèe nyan, bahwa geutanyoe uroe nyoe ka kon trok bak u bèk geupeugah nyan kon daripada misi GAM. Kan na geupeugah nyan. Teungku Ahmed. Ya, ya, ya.